KAT News Channel ingdeng kethom amahang kethek arni katalon. Hamren along ingdeng 27 ZKYF Tiri Kamamai asai hem, Tiri Kamamai amaiphu Biren Tisso pen kangpu. Dokmoka Rongsopi Ward number 1 along garage ahemphu pen ningkan isi pen ephong tim hemai ase karkli. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Ingdeng kethom KAT News Channel amahang kethek arni Chiti niphai 17 arni KAT News Channel amethang asai hem along mesen pen talon pon. Kedamtang 2016 aningkan Chiti niphai 17 arni rat apharman lapen rat aphan birta kapachedakji aphan pangcheng ponsi piningkan mate 2019 aningkan Chiti achiklo niphai 17 arni an arta ningkan kethom nangplengsi alir alon pen KAT News asai hem along talon pon. KAT News Channel a CEO Sarlongki Lekthe pen ningkan kethom kechok ahim kedok ingthan ponlo. Labangso ajaimek along KAT News Channel a CEO, Editor in Chief, Deputy CEO, News Editor, Karbi, Assamese, Technical Head, News Presenter pen chenglok KAT News Channel along do-an abangphu bangphi atum ta chetongpet pen katalon ajaimek mesen pen pachun pon. Aningkanvang asonsi pining lethot ta Hamren Rongbong Ronghang pathu aklam along ingdeng 27 Zonal Karbi Youth Festival alir acham pen katalon ponji aphan Tiri Kamamai asai hem ingpu pon tanglo. 27 angdeng ZKYF Tiri Kamamai amaiphu Biren Tisso pen ajok ribbon ingti ponsi sai hem kangpu ajaimek pachun pon. KCS Hamren Zonal Committee pen kapatirpi pon bangso a Zonal Karbi Youth Festival nangkeleji Phre achiklo niphai 5 arni pen niphai 8 arni an prekjak araje pen katalon ponji abirta ripdun long. Kangpu ajaimek along chunbang Hetsing Rongphar, KCS Hamren Zonal Committee amaiphu Mohon Sing Terang, Socheng VDC Chairman Roman Pator pen danglok Ward Commissioner lapen jutang kachinghon arat atum chetongdun. KCS Hamren Zonal Committee kaparlo kadokave unit 29 an bak doji. Lasi kadokave unit atum ta bangso arong arje along kachepatedun-etji aphan KCS Hamren Zonal Committee atum pen birta che-ap pon bom tanglo pusi chinidun. Kachinidun ateng ke pining abang ke prekjak akachepate ason amung tame pado ponji puta pachini. Hamren Rongsopi pen KAT News apherangke Hundor Kro pen nonjong nangkelo birta. Detpi adang along prekjam havar along Biswakarma Puja Chiti niphai 18 arni katalon ason thakthaksi Karbi Anglong angkang along ta alir alon pen talondun. Lason thakthaksi Dongmukak along ningkan esek pen ephong gari motor akerej akulat kachubidun abangphu Khorsing Tisso alangli amethang kulat along amat tim hemai ase karkli pado pon. Labangso ase karkli pame ponji aphan Kurusar Horeswar Ronghang pensi karkli asai pachun pon. Bangso karkli asai along Karbi rong asar amaiphu pen chenglok penang an arong asar atum chetodun. Kurusar pen laso asai along lamthe kejai pon ke bangso ase ke hako pen todo. Bonta me Karbi akhei angbong laso akulat hithipi along kachubidun atum kijum hek ajoksi laso asai klemklesi khei atum karkli. Biswakarma Puja alongsi jengdun toi titi pusi jai pon. Karkli ke ilitum pini penap alam kali, lake ilitum pirthe kangduk longle kangduk asap aphong lasi ala lasi ilitum karkli lasi hako arni penta do do puvoiphit sitame ilitum Karbi akhei atum abang ke laso bangso ase do pu chini abang non non loma monit abang komre. Ase amen koson ilo? Ase amen abang ke lake tim ase pusi pu. Lasi hemai ase, hansere ase, kibu ase, chintai ase, noke hemphu, nopa hemphu, chin hemphu, arlong hemphu pusi pu. Lasi laso arnam kardom kardi nangji lapu bang non alom epat ako aron ke bang hemai hansere atumsi ardi chok. Lasi rat atum abang ke ardi dunde. Sitame non adin akai abang ke adon tin ta engine karkhana ahormu machine lahai ahormu dokok ajoine si kardom kardi dunde abang ke bang adhorom si ilitum klemdun rong nang. Lasi pini pen ningkan kethom ne par tanglo lasi neli ladak pen, pini pen ningkan kethom ne par tanglo laso ase karkli. Khorsing Tisso alangli penta lamthe kejai pon ke Diphu rongsopi along ta Biswakarma Puja ahut methang anim aron pen le ase arkli dunte mesenji. Tim as jam ase karkli cheng abang pu neli ano la neli arkli pen puthot alanglitum auto kevek auto sison ta nangklemdunlo labang neli ning aklong pen choropiklo. Bonsitame labangso ase dopo aphrang pen arjulongbompo aphi sitame Diphu town ason son akethe ke tim jam ase karkli abangphu kethek abang ave ajoine pu alangli, neli kechotoibom akurusar, Ronghang Sahu alongsi alanglitum Diphu asor, auto station atum vangsi alangli along tiput terap siam si asemen tokondetsi Diphu along laso ase penang ke keklem dam pusi neli arjulong. Alangli dolo ke ya, hakhi lasi neli ahin pen ke laso alam abang ke, Karbi Anglong adangpi anta la tim hemai ase karkli abang ke chethang plup nai Karbi atum adhorom along asakhit lo pusi neli matha. Pini an ingkung ko-an lo nangli? Neli pini an ke ingkung kethom an kecho-iklo. Oh, nangli ahin pen. Oh, neli ahin, nelitum Auto Rickshaw Association mate nelitum auto chuvek chongdat atum asong pen tame nelitum kedamtang ningkan 2018 aningkan nelitum chengdunlo. Alangli Khorsing Tisso, alangli kejapon pen lo nelitum ta ning arong pen labangso along nelitum charlidunsi pining an ke nelitum ingdeng hini an nangpengsi nelitum ta talon tali ponlo. Labangso along nelitum prekjam adhorom, Christian atum ta methang adhorom pensi charkli ponlo, lapen Honghari atum sitame methang adhorom pensi arti kiju ponlo. Lasi nelitum kevangji arni along an sitame nelitum choro parlo. Lapuson keklem kacherap kachetongji aphan, lapen ako, kaprek kaprek ongdung Karbi arat atum sitame lapuson keklem ponji aphan si neli ning the ponlo. Oh, nangli ahin pen lamthe isi. Oh, neli ning ke ta kola sini ta keneng si tim ase abang ke karjulong la. Lasi neli karjulong pen neli ning karong do, lasi nelitum ta muneng ke puthot nelitum ta havar kehar along abang ke laso ase karkli dai masa neli ta bor-i ponpo. Alangli la Tisso sangho nangkethan pen masa neli ning sampi, lasi Karbi atum tame laso aron, laso jutang kirim masa anuttin masa neli choningri. Karbi Rong Asar Amaiphu penta lake mesen nangtheklo pusi chorodun. Halapu Dokmoka Auto Association atum penta Jisu amen en pen ningkan esek aphan thangnat akesung kavedetji aputhak Jisu amen pen arnam ardomdun. West Karbi Anglong Chinthong constituency kaparlo angkang Rengsibon aklam along ingdeng 27 ZKYF kapaman ponji adim along Chiti niphai 18 arni kapangthai asai kedeng. Karbi Lo Charli Riso Ejang atum pen ingdeng 27 angdeng ZKYF kebiji adim along ram kepan lapen kapangthir asai along rong arat atum sitame cherap chetodunsi mesen pen sai amo pachunpon. Lapen labangso arong aje chunchetik ke pini keklem arat atum sitame cherap chetodunverpo pusi ningje rinti. Phe achiklo ladak kachepate mate festival kebi ponji aphan pini nelitum, Chinthong Head Branch lapen ke, Morap, Rongkhang, lapen ke Laru branch don, lapen ke ladak tebok terai public arat cherap chetu pensi nelitum pini ladak, Rengsibon pathu aklam along pini nelitum non kevangji ingdeng 27 Karbi Cultural Society kapachun ponji aphan pini nelitum adim kapangthai mate kasapha aphan pini nelitum sai dengponlo. Lasi kevangjilang arni setame nelitum Karbi Lo Charli Asong ladak ahoi adui kedo nelitum Chinthong Head Branch pen un-an ke cherap chetudunji. Lasi non kevangjilang arni nelitum ansose sai kimi branch do-an pen tame cherap chetu pen sai kimi akrong an ke nelitum kaiketa kirsan ponji lapen ke non kevangji phe achiklo niphai 8 pen chengponsi niphai 9 kep Karbi ajutang jubat kapachan ponji aphrang keponji aphan nelitum un-an ke kapachun ponji aphan bor-i. Non malomso apor aphan birta mung topik sina. Vangtha, vang-iktha, electronic ahormu nanglitum ador kijum hek pen longpon ikji. Lasi apor pachetondun pen varsai keme cho-endun ik senang. Nanglitum longpon ikji lake fridge along a-brand LG, Samsung, Sony, Whirlpool, Haier. TV along a-brand do lake LG, Samsung, BPL, Akai. Washing machine a-brand lake Samsung, LG, Haier. Lapen ke dothulang plastic chair, table, steel lapen plywood furniture lapen ke solar inverter ta longpon ikji. Lasi nanglitum nanghumri iknon Ashok Prasad Chattery, Bokulia Electronic and Electrical Akulat, Bokulia Main Market, 782468, Karbi Anglong, Assam. Claret Unisex Beauty Parlour ahin pen varsai keme kipipon. Lasi lason avarsai keme along ninghang atum ale cho-endun iktha. Varsai keme lake chiklo jon throk aphan kapamat ase ke piponji. Lasi apor panhok hepin pen Claret Unisex Beauty Parlour along patebok dam iknon, Rongpharpi Rongbe Road, near Iron Bridge, Diphu, Karbi Anglong. Lasi la-an sose kachini lethotji aphan laso anumber 6001213664 along humri iknon. Kanj Shopping Mall is a Govt of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious 1 year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Claret Beauty Salon Unisex is opening its door for 6-month crash course on beautician and cut. Interested person may kindly come and contact Claret Beauty Salon Unisex near Iron Bridge, Rongpharpi Rongpi Road, Diphu, Karbi Anglong. Document requirements are recent photograph, voter ID and caste certificate. Dihina mo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Langpi Dihanggi amen kelar ajok Jengkha Branch along bang 20,000 sose arat atum chiklo ejon aphrang pen kesung nang abirta pherangke Kelvin Terang pen non hetjong KAT News asai hem along birta nangpale. MP kilik dode aphrang Prime Minister Narendra Modi pen sai kachotiki arat atum aphan tangka sika 6,000 akejoi pen account along kethapji aphan chechak ponlo. MP kilik dode aphi Aru achiklo niphai 31 arni Prime Minister Modi pen rat aphan lamthe kachechak ateng pen ningkan isi angbong sika 6,000 atangka phong thom an kethap ponji aphan birta pachethang ponlo. মই HBB Jengkha ব্ৰাঞ্চৰ branch manager. আচ্ছা, সেইটো যেতিয়া মানুহখনে ইয়াত তেনেকুৱা খাৰা হৈছে, ইমান কষ্ট হৈ পেলাই মানে আজিলৈকে কিমান দিন হৈ আছে ইয়াত? এইটো ধৰক আজি প্ৰায় দুমাহমানৰ পৰা এনেকুৱা হৈ আছে। মই আমাৰ ৰিজনেল অফিচতো আপোনাৰ ফটো পঠিয়াইছোঁ আৰু গোটেই ৰিপৰ্ট দি আছোঁ। কিন্তু মানুহবিলাকে কি হৈছে, এইটো এই অনলাইনত 2,000 টকা সোমাই আছে। সেই টকাখিনি ল'বৰ কাৰণে মানুহখিনি এটা হেতাৰ ওপৰত লগায়। ৰাতিপুৱা 5টাৰ পৰা, 4টাৰ পৰাই মানুহ ভিৰ হৈ থাকে, আমি সোমাব নোৱাৰোঁ। আহি 9টা বজাত, 8:30 বজাত, মানে ছিকিউৰিটিৰ সহায়তহে আমি সোমাবলগীয়া হয়। আৰু মানুহবোৰক বুজাওঁ যে এইটো পইচাটো আপোনালোকৰ একাউণ্টত আহিছে, ঠিকে আছে, আপোনালোকে হয়তো আৰু কেইদিন পিছতো ল'ব পাৰে। ইমান ভিৰত ল'ৰা ছোৱালী লৈ ইমান গৰমত ঠেলাই আছে, ৰ'দ নাই, বৰষুণ নাই, মানুহখিনিয়ে গোটেই দিনটো ভিৰ কৰি থাকে, আমিও কষ্ট পাওঁ, সিহঁতেও কষ্ট পায়। তথাপিও মানুহবিলাকে নুবুজে। আৰু এইটো কাৰণে আমি অনলাইনৰ পইচা ল'বৰ কাৰণে আমি ইয়াত দুটা দিন ঠিক কৰি দিছোঁ সপ্তাহত, মঙলবাৰ আৰু শুক্ৰবাৰ। সেই দুদিনটো ভিৰ থাকে, অন্য বাৰতো ইমান ভিৰ কৰে, জেনেৰেল আমাৰ যিখিনি মানুহ ধৰক জমা তমা কৰিবলৈ আহে, তেওঁলোকে মানে জমা কৰিব নোৱাৰা অৱস্থা, সোমাব নোৱাৰে। আচ্ছা ছাৰ, এইটো, মানে আপোনালোকে ইয়াত বেংকৰ যিটো জেংখা ব্ৰাঞ্চ, ইয়াত আছিলে, সেইটো বেংকটো কেইদিনৰ কাৰণে খোলা থাকে? আমাৰতো আৰু যেনেকুৱা বেংকৰ নিয়ম, আমাৰ মানে Monday to Saturday, খালি second Saturday, fourth Saturday বন্ধ থাকে। আৰু তাৰপাছত আপোনালোকে সেইটো বিষয় লৈ পেলাই মানে ওপৰত যিটো অথৰিটি আছে, সেইটো লাম্পি ঢেংগি, আপোনালোকে জনাই দিছিলে নেকি? জনাইছোঁ, জনাইছোঁ, জনাইছোঁ। আৰু আমি মানে এজন ষ্টাফ লাগে বুলিও কৈছোঁ যে এটা কাউণ্টাৰে আমাৰ ইমানখিনি কণ্ট্ৰল কৰিব পৰা নাই। আমাৰ ৰিজনেল মেনেজাৰে আমাৰ হেড অফিচত কণ্টেক্ট কৰিছোঁ বুলিও মোক মানে ভাৰ্বেলি জনাইছে যে চাম বুলি কৈছে, কিন্তু এতিয়ালৈকে আমি কোনো তেনেকৈ ৰিপ্লাই Bonsitame non Prime Minister, non PM Kisan Scheme pen tangka kejoi pen rat aphan kipiponji ahut bang 20,000 sose keduk kelak arat atum kesung nang lake LDRB pen puthot AGBB pu amen kelar ajok rat atum penang an kesung kachetong nang birta pidunlong. Pini pen nipho lo ho. Nipho lo nang hala dun tan anta longle. Nipho kelang pen non longle ma pini. Longle lang anta. To tap thang lang pen nipho so tap pik lang he. Nangli rong, nangli rong kona lo? Neli rong Kolonga. Kolonga ma. Mane la koson koson kesung bo tang nanglitum. Poi tang bing along tangka thap itum ma, poi thap itum ma, la kesung koson. Ai, Kolonga. Lason kesung, lason nanglitum, non lason nanglitum thang na poisa aso la lason si kesung bo tangte. Mane phrang son sung bom lang bo tangte, nanglitum account along tangka chibir ting tung. Chibir ting tung ting. Betul, betul, mane. Yo, ngecek kecil kita lu mau nangli. Bingung, nangli kopi masih ada. Ni kona farmers nang kadang lo pini. Neli, pini pen sari tin lo. Ni tin lo kan? Neli, ni piti bang penong dong. Long de. Neli, ni kona kona. Bai truck lo ya, da. Dan bai truck pen. Di kedamtang nangli bai truck nangli ko bai jikan hem lang. Aja bai truck si lang ke pani. Mana so nangli pana kesung patang ke beng along. Nangli tangka mate nangli chibir ting tulang mana. So tenggo tenggo. Nangli konat pen lo vang ke? Diphu Nehru Yuva Kendra atum kapinkhat ateng pen Chiti niphai 17 arni Bokajan Regional NYK lapen Hemphu Youth Club atum pen chelangsi Balipathar Paklangso along Vikas Diwas kapamandun abirta pherangke pen birta pali. Bokajan Regional NYK lapen Hemphu Youth Club atum chelangsi NYK Bokajan Block in-charge Dhoni Singnar pen pachini. Labangso amei along alhi aman pen CRC SBM Jiten Enghi, social worker Bilbert Tisso lapen SGB Chandra Ingti atum chetongdun. Mei along Vikas Divas amen pen bang phokep sose arat chingrumsi tovar akungkung pansi pangthirpon puta pachini. West Karbi Anglong angkangpi pen elongvet me kecho pen kapamep along kacherapdun a-department mate fire brigade lake Hamren Hithi Barim alongsi do. Bangso fire brigade ansose kapathepon muchotji aphan pura non malom ingdeng kethom ahem chardom kimrangpon bomlo. Laso along boundary wall sitame sai hem komchen kaselangpon kitirlap theklong. Sai keklem kapachan muchotji aphan tong kamatha lone pilone sitame contractor pen sai kapaklempon along department saikhi pen danglok tovar kachelar atum an sitame aning kephoke aning kangsamse alam chepaklang. Atheke boundary wall kaselam tangtelang. Halapu ke tangtang ajo ke nangkrepdunbom. Jongsi kaselambom ahut anta boundary wall abang chorchak un-e set pulote ko-an akeme pensi keklemlo ma ke mathadun meme alam binong. Sai hem le puta ingdeng kethom ahem chardonsi kekimji aphansi parjapponlo. Bonsitame ahem anujok haihui along ingchin kipidun abang aron repin pusi fire brigade asaikhi atum pen mata pherangke tong nu nangpachinidun. Lasi bangso ahem lapen boundary wall kaselam along cheroktok arat atum kelang katarlipdunver kenangsot. Kalite ahem tangdet sitame kedo phere memeji asonsi thekdamlong. Pherangke pen kahumri dam ahut kelongdam ateng ke Guwahati pen Rahan Sharma pu contractor si bangso ahem lapen boundary wall asai keklem pusi longpon. Non amat ladak sai kapalangdunbom abangphu aphan pherangke pen karju ahut ke ingtang oi asonsi jat le arjuta chinine roi toi anavet. Bonta non pen amat kipudam pasodak kali pulote keklem at kasai oi pen loksi kapatangji angringsi do. Hamren pen pherangke Hundor Kro non hejong KAT News sai hem along nangkelo birta. Karbi Prime Time abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.